abandi koyeba soki na âge ya 14 ans na âge ya 14 ans. alobi mpo mama na ye azalaki te azalaki pa grande mère na ye faute eza ya baparent parce que azwi affection ya ni papa ni mama soki azwaki baaffection bade parent wana mais leo mosusu akomi na baokotala bamonda molili parce que soki otali même forme na ye badessin banini ya bascience ça m'avait fait peur. Après na Taliban nanga na lobinza sunganga Mungu nisaidie sunganga Mungu nisaidie parce que le monde toyebi place to utite toyebi place to sokende te yango photo senga kanza en tout moment ato bungi nzela atarapotia njia atachura na kanda atara sisi moja kashirani na kuja okay anzambe na kanda lelo use Mungu na kashirani leo Mungu nisaidie nasikeli mobali nanga Mungu nisikia sunganga Mungu nisaidie nasikeli mwana sunganga ke Mungu atasaidia bakosa yote basikudanganye akopeso toujours solution atapatia tu solution mais ntango yo soki ndo luka bato wakati nyuma tata watu uzokoti pale kuingiza salite mabaya uchafu parce que oyebi mutu te ujue oyebi etadami ya mutu wana te oyebi kieki ujue kama yeye ni nani yo okei wewe unaenda mutu mususu la mususu asepelaka na libala na yo te soma mtu afurahia na ujumbe yako ale abandi kisha yeye anaanza na wewe nyonga ye sala ye boye ufanyie hivi soko beleli nzambe mimi ukaita Mungu kwa conseil ya mimi utapata mashauri mzuri ngata mna comprendre wakati nilielewa hili epo ela ngana mtu na kwa hiyo kufanda emo kuna solo na baninga saa moja na nafasi saa moja na watu baninga wana te nesta pata watu wote yote tapatia tu Mungu nzambe yondo sana diloba naambia Mungu wewe yondo sana diloba wewe utasema parce que nyonso comme la habiso yote ile tufikia yondo permettra Mungu tu anasema itufikie yango soki ekomelinga na kama inyina nifikie solution na meza yo solution yote ni pamoja na solo na sololi na ngai parce que nous vivons en famille ndazungumza juu tunaishi kwa familia mais prière na ngai mema maombi yangu nzambe ni kwa Mungu nzambe kwa Mungu parce que nzambe aza likolo na nyonso bakosa yote aza likolo na nyonso Mungu kujua vitu yote il est capable de tout iko capable de faire vitu yote alobi esika tokomaka na suka wakati tunafika mwisho yayebana njoo yake ni yango totika te njoo hapa tusimwache tokangama kaka na nzambe wana tukamata tu na Mungu ata ozokoka te hata hauwezi eza lokola ozonanje na kati ya mai wakati uko na nanje mu mai ozobundana unapiganisha nzambe akobimisa yo Mungu atakutoa tokangama na ye tukamatane tosoutenir bana tukamatane na watoto wetu bana na biso bakola na ndenge ya watoto wakomale hali vizuri eza te soki yokolaki mabe kama wewe ukomola vibaya bana na ope ifo bakola mabe watoto nao wakole vibaya hapana kolinga ngo te usipende hivyo kolinga ngo te usipende hivyo pe bana na biso tosunga bango na nzela watu wetu tuwasaidie njia vizuri ngajo mususu na yoki mama bokilo na nga saa moja ni sikia mamangu Mungu azolela alikuwa katango ayaki kotala wakati alikuja kuniona ayebisinga mwa bana asema batoto Daniel mwana ya suka ase Daniel mtoto yake ya mwisho mtoto wa mwisho mwana ya suka alobi Daniel na sala erreur ase Daniel nilifanya makosa ngalobi mama erreur nini yosali mpona Daniel alobi nangala zaki kokende na omema Julio na prière na memi Andi na prière mais Daniel nazali komeme na prière te Daniel ndikola mwacha tala ndenge Daniel akoma ona kasi Daniel akuwa ngalobi mama nikasema mama bondela mama omba nyonso nzambe ayebi yote Mungu anajua Daniel wana Daniel ule lem soko mona yako de Julio asema toto Daniel tena atapita bora Julio atapita olembate wewe usichoke olela pete usilie posoko leli kama unalia opesi diable nzela shetani njia dernier mana mona kala benginga Mtona nyuma hapa akanisha mwamba doyebi nini mama unajua Daniel akomotea ngama lobanza menga Daniel anaenda kuhubiri maneno ya Mungu
yo ba sacrifice au sala. Wewe unaona ba sacrifice ndio ukafanya. Yo kanisa nzambe ayoka kate. Unajua kama unawaza kama Mungu asikia. Yo kanisa soko memie na prière. Unawaza kama una baba Mungu maombi. Soki alingite. Kama apendi. Yo bondela. Wewe omba tu. Oyo mtoboti. Wewe ndio ulimuza. Tango so belela nzambe pona ye. Kama kuna unamwambia Mungu akosunga ye. Mungu atamsaidia. Mwana wana. Mtoto huyu. Siku moja. Musali ya nzambe. Siku moja atamrudisha. Tala bana na yo. Ona mtoto wako. O sacrifia. Ukavitolea. O sala biloko ebele. Ulifanya vitu mingi sana. Bana ana nyonso est-ce que omemaki bango na ba prière. Watu wale. Lelo yo mususu akomi pasteur. Wewe Mungu. Mususu akomi sous pasteur. Mususu akomi koyebela nzambe. Tout ça c'est mapinga tokona. Omote tozoya tozokona. Nime tozoya tozokona. Ata problème ango eza na ndaku ndenge nini. Ata shida inakuja na yo landa kaka nzela nzambe. Ate neki yo mutu. Ata kupitia kichwa. Ezala ndenge na yokaki mama Nifaza koloba. Mama Nifaza. Kolemba te mama. Yaka la mutu makasi. Huwa tuna kichwa ngumu. Un jour. Siku moja. Ça va crier dans ta maison. Siku moja ça va crier dans ta maison. Itakuwa vizuri. Yo tala kanzambe. Wewe ona tu Mungu. Kotala mutu te. Usione mutu. Tala nzambe. Ona tu Mungu. Nzambe wana. Lemsu yo kozala kuna te. Siku moja hata wewe utakuwa mtu afanye kitu. Dieu est capable de tout. Kobundisa kondima te. Telemisa kondima na parce que Nzambe tomonaki te. On ne voit pas Dieu. Nani asa mona Nzambe. Mais on voit Dieu. Par les actes. Par témoignage. Même si on a un problème, on a un solution. Mais il y a que Nzambe tusichoke. Pale shuke. Wewe tafuta Mungu. Ata o neti ngase msuna zake mwana na yeye retard. Na komi retard. Kesho naisha. Nitambolika ya suka wana. Kitu tu ile maombi ya mwisho tu hivi. Muibi wa kufaki na Jésus. Ule muibi mwenyewe alikufa na Yesu. Ndaki paradis. Alienda paroko. Est-ce qu'il y a pas kinza? Yeye hakujua Mungu. Mais dernière minute. Wewe wakati ya mwisho ile. Il faut chercher. Il faut tafuta Mungu. Tusichoke. Ba problème nyo. Hata mashida la kuja. Eza diable. Iko shetani. Il cherche à comment nous déstabiliser. Anataka tu atupiganishe. Azoluka ndenga kolembisa biso. Anataka tu atuvunje moyo. Akoya msusu apesi ba malade. Samoja na magonjwa. Msusu ache ba trouble la mabota. Mafujo manyumba yetu. Mais ceux qui ont télé. Kama unasimama itaanguka. Eza na échec. Iko mwesheke. Ya foto beta kato. Inabidi kupika tu kifua. Tuko na Mungu. Tozala Nzambe. Tuko na Mungu. Peto tambola. Na tusimame. Na kati ya kubanga ye. Tutembee kati ya kuogopa Mungu. Tosala oya lingi. Tufanye nini Mungu anapenda. Na tokokoka ngote me tozobelela. Nzambe nazala kalanga mutakanda neti ngai na lobaka motilelo. Kanda ezo. Nasemaka mimi yeye mtu atashirani. Mais na malembe je sais que Dieu va finir tout. Parce que quand on a salaka na ngo kigoka mingi sana mkasasa. Na banga kate na bosoto na nyoso na yaka kanzambe. Yote na makosa na mazambi yote. Sunganga papa. Sunganga papa. Mungu nisaidie. Sunganga yi. Mungu nisaidie. Mungu mbona sona siliki. Sawa na shirika. Saint-Esprit. Saint-Esprit. Au moins le lobelio. Mais yo zo sale loko moko zo yeba sema sale loko sema vitu kumbaya sana umona nafati utoa sababu ya ikala sema Mungu nisamehe na lobaki na mosilikate ni fasi nimesema nimeta shirika parce que diable ayebi point faible na juu shetani anajua diable ayeba kabisa ayebi shetani anatujua azaka swate impudicité huyu mtu anakuwa msharati akotinde loko moko ya kidumba unini atakutuma kitu kasi basali ya Nzambe wasoko ebe toto na watumisha Mungu anakukaa diable connaît shetani anajua ya il faut comprendre la rapport na faiblesse na yo inabidi kuombea ile faiblesse yako mtu asongi ubie mtu akiburi olobi Seigneur unambia Mungu sunganga orgueil wana il faut kita usaidie kiburi tu il faut qu'on reconnaître pour ceux qui reconnaître ba défaut na yo kujua ile kitu fulani ndio ça sortir mais ceux qui ont fait na lingi ko reconnaître ba défaut na ngate unafahamu mtu mwenyewe haopendi kujua kosa yako hautatoka huko ndio moni basali ya Nzambe ndio tunamtumisha Mungu mingi bas diable azo
ndio na shetani anawaangusha. Pona nini akoya tei? Atakuja anahubiri. Mais yazo mona yaza nikolo. Yeye njoko juu. Ngala za masumu te. Mimi sina dhambi. Ngala za loko te. Mimi sina dhambi. Mtoka za pena défaut. Saa moja yeye iko na shida fulani. Ndeka totele miboy. Hata sasa sema hapa. Il faut na yeba la défaut na nga. Jue kosa yangu. Denga. Nisaidie. Na kwea na diable. Nisianguke katika shetani. Denga na zotele maboy. Karibu tunasoma hapa. Diable asa contenté. Shetani hafurahi. Il n'est pas content. Shetani hafurahi. Akoluka biloko ndenge nini? Atatafuta tu njia. Kwa déstabiliser. Anikoseshe. Kwa lembisa ngai. Anivunje. Diable comme ça. Shetani iko hivyo. Yango photo bondelaka entre nous. Nabidi kuomba katikati yetu. Bondelaka. Nabidi kuomba. Kona muninga. Juu ya mwingine. Bondela. Il faut kuomba. Seigneur sunga pasteur la biso. Seigneur sunga. Mungu saidia. Atawadaga. Mungu. Bondela kona muninga. Omba juu ya ndugu yako. Parce que diable akoya kaka entre bino. Juu shetani atapita tu kaka ndugu yako. Kaboli bino. Soit ya sali eloko moko. Soit jalousie. Bana. Basala ki ma meilleure amie. Balikuwa marafiki sana. Bakaboni. Leo barakabulana. Des diables comme ça. Shetani iko hivi. Parce qu'il n'aime pas voir les gens dans la joie. Juu hapendi kuona watu wanafurahi. Les gens na kimia. Hapendi kuona watu wanafurahi. Il fait déstabiliser. Yana pia tu watukabulishe. Auto que de koluka yeye. Juu tumtafute yeye. Yango il faut être prudent. Inabidi kuwa mayele sana. Yango il faut koyeba kaba faute na yo. Inabidi kujua makosa yako. Obelela nzambe. Kuita Mungu. Nzambe sunganga. Mungu nisaidie. Naza mtu akanda. Niko mtu akashani. Naza mtu asongiso. Niko mtu atetana. Nzambe sunganga. Mungu nisaidie. Nzambe sunganga. Mungu nisaidie. Unakolanga yo yangu hii. Eza na pouvoir. Iko na nguvu. Naloba mabete. Niseme mbaya. Pona bana na nga. Mtoto wangu. Pona mobali na nga. Parce que bakanda petinda kabisa to loba n'importe quoi. Kashirani nene anatoa mtu asipe. Omona lem sukanda. Jua kashirani. Okomi Jua kashirani utasema. Yo, OK data nzelo sala accident. Wale tamu unja tafeta accident. Diable pa lobi oui, je prends ça. Shetani naye anasema okay. A super accident kwa accident wapi? Akufi ba lobi yo ndo. Anakufa kwa wewe. OK yote. Haiko ta wewe. Diable a utilisé. Shetani atubilisha. Yango il faut pas donner la place au diable. Bon, tusipatie nafasi shetani. Ndenge papa et toi zaki koloba. Papa et toi asema. Oh Mungu. Omoni ba misusu ba ye ba lobi o ngai faut la divorcer na kaka bilo. C'est le diable. C'est le diable. Il cherche à vous déstabiliser. Azo pesa yo bakanda. Azo pe biso mutema. Oh ça nini? Ayiba lipamboli na yo. Ayiba lipamboli na yo. Mais tant que yo za mabondeli ungendi kama mtu wa maombi labda na kolonga te shetani atakande yende atakasheni na kuja ona kama mteme komo kita utora tu unaona shuka unaona olimbisi utora tu unamsamehe olimbisi unamsamehe mais ceux qui diable bandi kolonga yo kama shetani anaweza kuweza olimbisa te mtu hata usamehe okokoka pe ko kitsakanda te kashira itashuka yango foto bondela kapona na defo na bidi kuombea juu ya makosa yetu tosenga kanzambe kuomba Mungu tozana biso batu na sisi tuko watu basi ekosala yo zao itakuguza mtu akosisa pasi mwenye tamaliza ile shida ni Mungu tosenga nzambe vraiment tobondela il faut kuomba Mungu ezala même ba Finlandais tokuti awa toza famille déjà tuko familia tobondela rapona ba tuwaombee na bomoni bango na mulangwa bomoni bango na toseka bango te oh Seigneur aidez-les Mungu uwasaidie nzambe ayokaka Mungu anasikiaka nzambe ayokaka Mungu anasikiaka ba bomona lemsu nzambe asali bango grâce utasema Mungu apatia neema bakomi pe bato akubonda wanapata watu wa kuomba tukoseka bango lisusu te utawachikilia tena wana diable ndatikali na soni pale shetani ndio anapata haya yango foto bondela inabidi kuomba lelo vraiment leo ngai mpona ngai ezalaki kaka ndenge nalobi mpona badivorce leo ilikuwa toujours divorce tu ne me permet pas tusikubali kabisa bon permettre yango tusikubali kabisa bon permettre sikubali kabisa pour ceux qui botali ba famille ekabwana ukaona familia hizi tutakabulana baza na ba problème bele bana wana bazokola bien watu wale watakomala vizuri bazokola bien te watu watakomala vizuri les enfants sont des innocents watoto wiko wa innocent ils n'ont pas voulu être dans ce monde watoto wakupenda kwa dunia sisi wazazi tangu yo ndimi engagement kama wewe ulipenda ile engagement ile ndimi engagement comme mama mwana yo tika tu si akomi pe na place na ye
mtoto akomae akuwe mkubwa kisha utamwacha. Kisha Mungu atakubariki. Na mtoto naye ataona furaha. Mbona mtoto mwenyewe anakuwa furaha? Siku moja anakupigia. Mbona mamangu mkwe? Bwana yangu anapenda mama yake sana. Bona ni azakamo so avandi. Soki mama te. Kama mama haiko. Mais biso tozaboli. Ko mama na bango abandi prière banda kala. Tu mama alikuwa na maombi kwa zamani. Mais c'est une femme qui a fait la vie. Ni mama mwenyewe anafanya. Mais soki alanda ki vie wana. Kama anafuata maisha. Yeye mokate ya kanga Yeye peke ananiambia mama nanga. Anambia mama yangu. Sala mwasi ya mabonde. Kwa mwanamke wa maombi. Soko la di mabonde. Kama anapenda maombi. Okoko kalibala te. Dunia utaweza. Ayebitina. Anajua nini? Ayebitina. Anajua. Bala na epe bazala komona soki bazo komele ba belle parole. Utoka kama toke na maman si c'était pas toi. Mama kama ingekuwa wewe. Parce que apesa bala na yeye na nzambi. Jua mtato wake Mungu. Metala bala na yeye lelo. Yeye malgré abundisa mina makambo ni bala. Kama yeye bala na yeye nyonso. Alors watu yote. Siko ezo sale dans la famille. Unaleta furaha katika familia. Biso pe photos à la bombe. Na sisi foto kwa vile vile. Topesa diable tenté. Parce shetani na fasi. Même pas jeune, bana la biso tozo ko sabango. Wakumalisha. Malembe. C'est pas un moment là moi na kokola maman ba ati. Non, il y a des étapes et des étapes. Il y a des moments où la comité. C'est normal. Et ça va âge. Iko na matua. Yo kende na ye malembe. Ko ina ete. Usimkataa hapana. Ba mama musupe umona kanda ya papa. Mama naye shida ya baba anafia watoto. Umona bino papa na bino so toko langa. Baba yenu anatesa. Umoni akomi kwa bize. Kisha anaenda watoto. Upale unafungua. Sois une maman forte. Kwa mama mwenyewe. Atozolela. Atamu kukumalia. Kama na maya misu. Mtu asile machozi yako. Mena sina kolela na yo. Kulia yako. Na bonzambe. Na kuomba. Efutaka. Mungu atakulipa. Mwana peke hiyo. Mtoto ndiye anaenda. Leo fiancé. Leo una fiancé. Ale umoni habari. Kesho anaona. Yake ipe. Anaenda. Soki mama na ngai te. Ça fait la joie. Ile ni leta furaha. Tala net musicien na le. Pepo na mama na yeye. Unalia mbaya sana. Ça m'a fait très mal. Na yoka ki pasi. Kalifa mbaya sana. Webi moko na vandi nga lobi na ko condamner musicien. Ata yeba ki nzambete. C'est pas sa faute. Azwa encadrement est bien té. Ceux qui azwa ki encadrement est bien. L'air sous salinga ki akende na banzela ya yango photo sunga bala. Totika bala na biso te. Tosunga ba papa na biso. Totika bango te. Tosunga basi na biso. Totika bango te. Na kati ya mabondeli. Solution ekoya. Bakosa yo te. Oh pasteur. Oh pasteur. Pasteur pasa mutu. Pasteur ndeko mutu. Yo robete la pasteur du solo. Pasteur utambe. Pasteur wa ye sabe na bonzambe vraiment. Dem sa ki ba beminda kuna expose ngo libanda. Someone. Umi eswata ba libanda pesa le conseil ya mabe. Someone conseil mbaya zote kupatia. Il est capable. Iko ndeko mutu. Metant obele linza. Kama unaita Mungu. Pesa au sagesse. Mungu atapatia. Apesa intelligence. Atapatia akili. Omona kaba ide muko komo yela yo. Utona akili moja kufikia. Na sala bulu. Hapana nifanye hivi. Soki alobi ngala kama ngai te. Kama nasema nitasema. Soki tu omona changement. Utona tu kubadilika. Omona pe un jour. Utona siku moja. Yopo komote ya bana. Na wewe watu mbili watu. Ngape na nekana kiboye. Nataka hivi. Ngape histoire na ngeza. Kwa histoire kwa vile. Kote ya batu. Kote ya watu. Il faut nekana pe na ba histoire. Il faut kupita mu histoire. Soko sali histoire to kote ya batu. Kama ufanye histoire utobili watu nini? Poto comprendre kango te. Ile yote atujua. Moko somona nga souffrance. Nga kote kwa me. Nga ita kunanga. Nga malade si la kate. Nga mobali kindumba si la kate. Kenzamba zola kisayo po yo sunga ba misusu. Mungu anakuonesha njia nzuri na wewe siku moja usidie watu wengine. Yo peut tango solo kaka nzambe. Un jour comme muto ya bozomona. Azalaki bo. Esali batu pe ba komi koya. Watu watakuja. Parce que batu balandaka bongo. Watu wengine wafataka hivyo. À travers les témoignages, c'est là où la paix de Dieu vient.
Et ça a été un témoignage au cas il y a prospérité. Le meilleur témoignage, c'est le changement. Bah, soit une histoire moussous. Bah, mon Dieu, une histoire moussous. Et ça a un changement. Bah, tout le monde va parce que tant que vous changez vraiment, bah tu peux pas moi je suis un soit azaki ndumba azaki akuma vraiment sali ensemble tala ndenge nzamba zo sali akape na landi na mais ça va prospérité si on prie Dieu pour na ba bien pour na parce que ngalo lobaka ba bien ce sont des vanités jamais bakunda mutu na ba bien jamais eza vanité longa na bokonzi ya likolo uine kwanza ufalme wa mbingu yango eleki nyonso parce que soza na bokonzi ya likolo kozala kimia moko timepepa ata vent ngo euti gauche droite omona kaka wetu o résister mais soza na bokonzi ya nzambe te ai ndio moni ndenge mwasi yake okosopela mobali na asali erreur moko ya munene anafanya makosa kubwa sana mais biso tokokondane te parce que nzambe mutu ayebi pourquoi c'est passé comme ça tobondela mpona bango il faut tubaombee Mungu tobondela mpona bango il faut tubaombee Mungu nga nayebi famille wana te mais un moment ça m'a touché j'ai pris même sa moja ya famille sijue mais sa moja ananiguza sana nalobi Seigneur mona mwasi wana esika azali mama ule umuone kota kati na ye zongisa ye na mokoto a reconnaître erreur na ye po etina ye azonga lisusu na babuso babongo mobali wana place aza nzambe bikisa ye un jour bazonga esika moko baza wana po bolingo bango bakopesa bana na bango eza te ndenge bato mosusu bakopesa bango ezalaka nango exception mais c'est pas les mêmes omoni ya yo moko ndenge yo moko mama nifa jour wana oteyaki awa omoni mwana na yo moko ata obeti ata osali ye ndenge nini ata lokeko mais mwana moninga yo beta asala boyekokinaka abotaki ye te asalaki ye mais ntango oza na bomo ndima po asime oya yo bosoto wakati uko na uzima inabidi kukamata responsability ya kwako to bonde faut kuomba lelo na suka wangala sala posa to bonde na pona ba famille mwisho njoo hii mimi napenda tu tuombe kwa to pesa diable donc tusipate shetani nafasi parce que diable azo telema yu shetani na shimama azo linga yiba babeli yeye anapenda atuibe baraka zetu alebaka anajua oyo azobokola bana bana baoza bato minene tika na chapa baza la shosho ala ntango atengami bakabwani ale ekomi papa kuna mama kuna nemsumana komi je suis chez papa mais makambo azosala bino bozoyeba te je suis chez maman donc bozo détruire mais quand vous êtes soudés diable akokota shetani hataingia jamais wana bakosa yo shetani hataingia là où il y a l'amour même diable a yété hata shetani akusonga atarudia même mabota nde tozalaka boye hata mzazi yetu mtu moko alibanda yesu atasali sobi mtu aija nakuja soko zala bolingo ya mbana yo kama uko na mapendo omona kaka yenda koyoka sonia yeye ndio mwenyewe mais so zala bolingo ya mbana te obataka mbana yango kuto yani ofungoli porte kama mapendo bwana yako yango photos kaka bolingo tu la bille mapendo batu bayebaka ngo te la bille mapendo l'amour ça donne tout mapendo ni kitu tokoki kosambela oprier osali basacrifice osali vitu yote mais quand tu n'as pas l'amour kama mapendo hakuna c'est zéro là je ne mens pas iko bure c'est zéro ni bure mais quand tu as l'amour kama mapendo iko azwa Mungu yeye pekee yake soki pe otali bien na vie ya lelo ukaona hata maisha leo ba famille epangwama manyumba yenyewe barikiwa ni manyumba yenyewe iko na basaka bolingo moko na fandi natali histoire ya Obama nikaona historia ya Obama nalingaka president wana mingi na mwasi na president ule batu wanapendeka sana nazakala mo nazoyebisa mobali na nganga alobi j'aime ce president ule nampenda sana asa tout le temps
avec sa femme, tout le temps et ses enfants. Je ne sais pas si on remarque en gros. En plus, c'est une famille qui est bénie. Dernièrement, on a quelqu'un qui a aidé moi dans un restaurant. J'étais dans la joie. J'ai dit, Seigneur, comme si toutes les familles sont comme ça. Jamais. Inabidi kusitia mapendo dans les maisons, même ici, l'église là, si on veut être béni, c'est là. Quand vous m'apportez, quand il y a l'amour, nous avons détruit le soir. On va prier pour les familles, on va prier pour l'amour. Yesu yonzambe bolingo, Yesu yonzambe nanguya, likolo nase ekumamela yo, yonzambe nanguya, likolo Sayonanani, Yosali elongananga, Yosame nani, likolo nase, ekumamela yo, Yosame nanguya.
na mabota na biso na kombo na Yesu Kristo mokonzi azali kolona nyonso yawe zala au nom de Jésus Christ de Nazareth. Amen. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci. Mungu akubariki sana mama. Mungu akuongezee tena mafuta hata siku ijayo. Kuponda wakati tutaenda kulomba sani yetu tumupelekee Mungu zawadi ile tulikaribia naye mbele ya macho yake. Na tutakaribisha hapa kwa ajili ya matangazo. Hallelujah, Hosanna na Yahweh. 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 Siku ya leo. Amen. Na mimi kishina na mumbi fani kupatia passage moya itakusaidia. Amen. Amen. Utabeba Genèse 2 utenda na kuisoma kudeveloper na kunyumba kwako.